Alright, naibag nga oras na amin na sa ngapada. At tuwing nga ruden ti ka back to back ti idikal man laeng ni Manong Nemi ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin? Ang problem of the day portion. Pakaibasaan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sangag problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya tuy manan ni kasin yung ayong o may manen mangibasa iti may sa surat. Surat nga gapo ni Bobet iti Bacara, Ilocos Norte. Problem of the day ni Bobet. Padaanan tayo ti panakaibasa na. Pero kita nga ro din iti problem of the day nga gapo ni Bobet iti Bacara, Ilocos Norte. Sagudahin nga ro ti surat ni Bobet. Dear Cassie. Nasapa kami ulila iti ama, ket kaputa siya tinaw na kada kami nga talong agkakabsat. Siya kung tinang ituloy nangasikaso, iti awat da di tata nga talon. Iso nga saan ako nga nagbasa pa kalpasan nga nagredwarak iti sekundarya. Irugik man nga rod nga isalaysay kasin yung iti karedredwar mi iti sekundarya. Nabayag pa nawenen, mano atawenen. Idi ta umay dakpasyaren dagiti kinaredwarak ken nasisingid dagagayem ko. Naira na idi nga panaglulumboy kaadot bunga ti lumboy nga asid iti balay mi. Ket gastoy man nga rod tinapasamak kasin. Hey! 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 Ho! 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 Dito ko palang igalot ti baka. Apag isunto ngayon nakapainumin inton makainan na. Bobet! Bobet! Ha? Da melay day siya. Kadwa na da Nicolas ken ni Jinky. Bobet! Bobet! Kumusta bro? Kumusta? Ay, umay kami agala ti Lungboy, Bobet! Agit umay kay diti Apagisuno kasta. Kaado ita ti bunga ti Lungboy me. Umay kayo. Agdiretso kayo dito oy. Agkukuyog tayo nga mapan. Nakalagip naman dagito oy. Uy, Bobet. May istorbo da kan samet. Ay, saan? Apagiso nga nalpas ko nga liningbang dagiti mulak nga kamutig. Ay, nakado ti bunga ti Lungboy na loom da aminin, Bobet. kas makita mo nagkulas. Nangisid da aminin. Apagiso unay. Nangitugot kami ti asin ken pagkulugan. Oh, kulugan tayo dagiti Lungboy sa tayo kanen. Danom nga ron, ada intugot yo. Masabo lang nga, danom yo, tapno no, ada pagibulon yo. Ay, kompleto kami Kaanya pa lang orti orayon nyo. Ay, katsika, saan kakadi umay? Bubet. Umuna kayo At sikat umulin sikat lalaki, kulas. Sumarunod to. Ay, sige nga ron. Ay, Jinky, umikan. Umunatan. Sige, ngayon. Laglagi mo kulas. Ay, anya dayjay, Bobet. Narukop ti kayo ti Lungboy. Isong agan anad ka nga unuumuli ka. Ketsi ka nga rod, Bobet. Saan ka di nga mapan umuli?
Baya amlatan Nicolas. Melay? Oh, api nga kastaman iti panangkit kitam kanya, Bobet. Namiss ka nga, Rod. I love you, Melay. Rugyan nakmanin. Intakit di danunan, di kiti duwan ni, kat ni makaadudan. Orayan ang garod, tagkuyog ta. Inta karod din, Melay. May kanintahan, tapos makaadutan at ti lungboy. Nga ka manin atasubwang ka, Jinky. Diyak kayatin kulas. Nabsuga ko, nakadot na kang kong alungbuyin. Naman tsaan sapay tingiwat kon. Kitam dagi jay doan eh. Melay. Ha? Ipapilit ni kulas nga subwan na ni Jinky ngem dimot kayat ni Jinkin. Nabsug ka nun. Nag-sweet da. Apa isuda ka din? Da ni kulas ken Jinky? Wen? Kasano ko ma? Sikat kayat ni Jinky. Ha? Siya kayat ni Jinky? Kituwin na ba yung nadlaw kon? Angem, sikamat kayat ko. Melay. Anya, deta ka man rogyan nakmanin ako nak si ka Bobet, ha? Kutapay di mo ka di kayat? No way. Madi mabalin. Asinong horti kayat mo kumani? Nicolas? Nicolas? Saan? Awan ti kayat ko. Ngamin kat ada arapaap ko, Bobet. Amin mo't katao kat ada arapaap na, Melay. Wala ngam syakit kaya't kung ti pumanaw dito nga lugar tayo nga, banbantay, taltalon, panawak ti rigat. Kat inak sa pulin tinamay ken kinabak nang iti sa bali nga lugar. Kas kuma iti balasyo taaw. Adalaeng dito iti sapsapulim nga kinabak nang, Melay. Sa din no kuma. Dinto nga, halos amin nga kinaredwaran tayo. Mapanda iti taltalon, mapanda ag kalap, mapanda ag construction, kaaduan kat sa anin nga ag kolehyo. Sa dinong kayat mo, sa dinong pakasapulak arti kinapak nang dito'y sirok tayo tinabunga nga lungboy yo. Akat naman na umadayo ka, Melay, adak tulata dito yung agur-uray ken ka. Urahin ka dito'y sirok ti lungboy. Baka napayagto nga awan dahito nga lungboy, boyet, no? Agsubli akto. Ken, baka di nakto mauray. Ha? Anya tikit mo sawen. Diyak mo nagsubli akto pa'y dito, inong masapulak to, tigasat ko iti sa bahali nga lugar, Bobet. Ha? Apay, met. Basta. Kulas! Jinky, into yun! Agawit to yun! Ikay ka di nga talagan? Wening kamin, kat ni, mumalemen. Angem, sa anak to nga maumang agur-uray ken ka, Melay. Makaamu ka, Bobet. Angim ulitek ken ka. Tsak masarakan dito nga lugar ti future ko. Ken di mo ko matagidaksen, Bobet. Ngim awan ken ka ti arapaap ko. Hello ba kini Rosel Sugi, kastameten, kini Guada Basilio Patricio, happy watching. Ni Clyde Luelay, na imbaga pa nagbibuya, kasabay kini Maria Ral, Delia Jacinto, Rosalie Tomas, Eulalia Rasay, Julie Malapit, Lorceli Timbresa, ken dakay amin nga sa ngapada nga madam mga naka-tune in. Nagtrabaho ak ngarot iti talon kasinyong tasyak ngarot ti nang sublat ng tawid ti awat nga talon ken bangkag day di tatang. Ket gaputa saan kami nga agkakaeskwelaan sa anak ko nga nagtuloy nga nagbasa. Man-mano kami laengen nga agkita kini Melay. Isu ngayon ket den ko idi nga talaga nga seryoso kon nga arme ni Suna. Rinugyak idi nga napan pinasyar. Aging nga
masansan meten nga mapangkupas siya rin. Ngem kaskas di nga sang kaibagana nga sa anak kanon nga agsaysayang ti oras ken bannog ko. At talaga nga adda kano arapaap na nga umadayo sa pulin at gasat na idi sa bali nga lugar. Banganag nga nadlaw pa'y ni nanang, anak ko. Uy, Bobet. Ay, nang. Aya po, aya. Ulitik man nga ibagaking kan. Ure, agsubli-subli ka nga mapanmang pasyar kinimela, no talaga nga di nakakayat, awan ti maaramid mo. Nanang, patsik nga siya tipat-patig ni Melay. Kitpud naman day tangim, anya nga roti serbina kat saan mo't nga si katikayat na nga pakiasawaan. Da kamin tulat tati agasawa, nanang. Inton ka ano? Dinto tanong maaprobaran jay visa na, mapanton sa jay Amerika. Kat sa jay ton nga agsapol ti mga sawa king kuana Mapalagtor nanang, taturis visa nga rod tinala na. Iso nga agsublin tumetlaeng ni Melay. Amom nga rod. When kasinyong pudno ti ko na ni nanang, taidi kat madaman nga ilaklakad ti pamilya, ilaklakad ni Melay kan ti pamilya na ti visa na nga mapanagtur iti Amerika. Nga ti kano plano na ket sa pulin na ti gasat na iti Amerika. Nga agbalinlaing nga turista ngem aramiden na kan ti amin tapno no ma-extend ti panagstay na. Aging ka nga makaalanton iti work visa. Ngem saan ka naawanan tinamnama. Aging ka nga adda palaeng ni Melay ket adda palaeng namnamak nga agbaliw ti panunot na kunak. Ngem dalpay tinamnamak idita nga nagawis ni Melay para iti despedida party na. Ta naka-schedulen ti papan na iti Amerika. Nga jak amuno agsublin tupay wenno inton kaano ti panagsublina. Nga jak kumakayat nga atendaran dayta idita. Jak kayat kuma nga pumanaw isunay ti lugar mi. Angem nagdesisyon akmetlaeng nga mapantap na no para iti baka iti maudi agundaway kat dayto yan ti maudi nga panagkita mi. Ay, adda kagaya men, Bobet. Kunak lang no saan kan nga umay. Itakit din nga despedida kunak ko mga awang ka. O inak to ni Dya Amerika. Baka mabayag to nga saan ta agkita. Weno baka saan tanto nga agkitan. Pasensya ka na, Melay. Ado nga min to ubra di talon. Ang alagtugaw nga ro din tagsangot nga mangan. Winururay ka ket. Agyaman na ka. Melay? Yes, Bobet? Kasano ko di ayat kabayag mo di Amerika? Depende. Planom ka di ag TNT sa jay kalpasan nga malpas into malpas ti visam? Bareng saan anya nga bareng saan Ket bareng saan? Ket damat ti pamuspusan tapno no may extend kun to ti panagstay ko di Amerika. Alawen, basta tandaan na Melay, agur-urek lataking ka. Dita ka manin. Aman, ikariking ka Melay. Ururayek ti panagsublim. Kasanong aro din, no di ka makauray. Diyak mo't kaya't ngikangkat namnama. Baka mapayag nga awanak, baka mapayag nga agsubliak dito Basta, uray kasanot kabayag na. Ururayen ka, Melay. Bastos kang hilaw. Kadagupan mi nga upat kasinyo nga da kami agbabarkada. Siyak ti makuna nga nagtalina iti kinakurapay. Naglabas ti panawen, naglabas ti manuatawen, aging nga nagredwar ti kolehyo, ken addan trabaho dan Nicolas ken ni Jinky.
dinto tanimelay ket nadamag kulaengen nga addan asawa na sa Amerika. Siyempre naluksawak idi. Nasakit tinakim ko. Anya karon ti maramida. Nga mitilikudan nga addan asawa ni Melay kasinyong saan lata nga mabannog to'y pusok nga mangipatpateg ken mangururay ken kuana. Kada di may sa nga rabii, basit laengin tijak mo ornos kadagiti nga rin ito na bawang. Bobet, anak, mabayak pa'y dayta, aginanakan baraw. Basit laengin nanang, iring Pasko laengin. Ikamot ti bagim iti ina na anak ko, puro kala trabahon. Nga talo, no saan ka, di tayan tapagtarak nam ti dingwen. Ornosek la dagiti bawang nanang, ta masapan to DJ bayar nga umeno bigat. Napiyala nga da pagabrutan ka dagiti adto nga gastos ko nga nagmula. Naglakamot man ti presyo ti bawang. Adda kumamat la maganan siyam tamasapol dagiti duwa nga kakabsat mo iti pagbayad da iti eskwela da into no bigat. Adda nga tamot mabati na nga daot makaanay nga pagbayad da di da kamot karon matulungan tamadama ti review da dagiti kakabsat mo. Kay pasensya kan kinagan anos ka kumabobet barok. Kay awan mo siya bali nga pangnamnamaan tayon tawan mo day ditatang yon. Awan ti pagtanagan yun nanang. Makaanusak mo api didak pay amam mo ay. Basta tinasken ket makapagredwar nga agpadpada dagiti adjek. Naragsakak tuuna yan no saan da nga sayangan dagiti adu nga banbanog ko nanang. Ala na saya at akas no kasta barok. Talaga nga day tamati daw dawat ko. Ay, kunakla no nakaturog kan barok. Adda ka payla dito eh. Ay, pasensya. Nanang, adda ngamin ngilaw nga kahit ko apatayin ka. Itay pala nga masisido na anak, tadyak madla mapatay-patay ting ilawan. Ay, napatay mo nga rodan baraw. Ay, wala na, adatay ito yun ita, makita yun? Ay, kasano pinang patay mo nga raw? Dati nagdiso dita swelo ko, nalakti chinelas ko, sit pinang ay, hapo, ay, ha. Ngilaw, pagpambar mo kit ngilaw baraw. Get, amok nga adda ka dito, itag, sa bali manin ti pampanunutan. Asin naman ay ti pampanunutan. Awan nanang. Dayamot pampanunutan. Ay, apay anak ko. Mangnamnama kakakadipay laing kinimelay. Iso nga aging kaita kat di ka pay pulos nagkanobya. Tanimelay pay laing ti ara pa apem, bobet, barok. Nanang mat. Kata agpay sumat. Laglagi pum addan asawa na, ken addan may isang anak da. May dan sakit ag bakasyon iti mabiit. Bareng ano makaasidegak to ken kuana into nagbakasyon nanang. Kaday di na udi nga bakasyon na jak pulos na asidgan. Ewan ata istrikto kano ti asawa na. Naimon ka no. Wan naihang nga istrikto nanang naimon ko nam seloso. Ay jak manam mo. Ay uwan gayam anak ko. Advance happy birthday Dandani kag birthday yan. Gyamanak nanang. Manayunan manin titawen mo. Day talaeng ano aglaklakay ka abaro. Day talaeng no agbaak ka barok. Ang mga noon unang agasawa dagiti addim ng itisi ka. Okay lang nanang. Basta tinasken, makapagredwarda nga umuna kanadan trabaho da sa danto agasawa. Eket si kangarudan. Si kangarud nga inauna. Saan da ka pakadaragan nanang? Addan tulat ta. Aging nga si Bibiaga. Kadyak to pulos bapukawan iti namnama. Dimteng nga ti birthday ko kasin yung inawis ko digiti nasisinga nagagayim ko kakapagyak. Dalang simple nga naisagana. Gaputa ado ti taraken ko ading gwen kat adamet ti naparti. Adumet digiti mulak nga nateng kat adumet atin ni dasar no pay simple laeng.
Manon nga birthday ko nga sa anak unay nga naragsak. No pay makita ka naragsak ti pamilya gaputa saan kami met nga marigatan. Gapo iti gagat ko panagtinulong mi kininanang ket awan ti problema dagiti kakabsat ko iti panagbasa da. Angem naragragsak ako mamanen no adda ni Melay. Angem itapay nga mapukawan na kitinamnama. E dito nga manungat tawenen, nagbayag ka panawenen nga nagnamnama ak. Iti panagsublina, nagururek, ti panagsublina, kat da kami tumitlaeng ti agkagasan. Diyak man maawatan ngayon, ti pusok kasi. Ano apay nga saan man nga agpitik iti sabali nga babae. Ano apay nga nilaing Melay ti pagpitikan na. Pagpitpitikan na. Angin kaday nga birthday ko, diyak ni namnama nga da sorpresa nga dumteng kanyak. Happy birthday, Bobet! Thank you, Jinky. Pasensya kayo na. Dedilat kinabailak ngayon sa gana. Kadado lang karo ti paalam mo. Nakadado nga ti dingwen mo, nakagagagit kasi ka. O, sigurado nga, no ilakom amin di kita nagbaknang kan. Saan mo ay, Bobet. Kulas. Dito ba't ti regalo king ka, bro? Pasensya ka na, saan ko nga binungon ti regalo nga. Nga itid ko king ka. Ha? Cellphone? Dito samot cellphone mo dito, Kulas. Saan? Kabaro dito, lilukatak lang, tapno no, saan mo nga luklukatanin? Naka-open pa yun Agdapay SIM card nan. Api nga ikanak ti cellphone. Api ko mga saan? Kat amo nga awan ti cellphone mo, Kulas. Ay, Bobet ko kuma. Api, Kulas ko na makinkan. Siyak ikanak ti cellphone. Uy, nagidyak amo nga usarin data. Ngay sorsorwem Sige, awati mo No agring data, sung batam. No agring, sung batak. Sino ko mati tumawag? Basta. Nagring mat. Kit sung batam Kasano nga sung batam ito Talaga nga di mo amo aya. Bis ito Sina. Data, agri ka. Detoy. Wait, pisitim data. Samon to idipil itilapayag mo. Kastoy. Wait. Napisit mo. Wait. Idipil mo talapayag mo na. Sa kanto ag hello. Gari ka. Hello? Happy birthday, Bodat. Ha? Sino de? Ha? Di nak may busesanin? Melay? Si kakadingang paiso, Melay? When, Bodat? Ni Melay dito Happy birthday. Melay, agyaman na ka. Nakaragsakak ta nakasarita kamit laengin. Uray iti cellphone laeng ket naragsakak nga nakasarita ka itang birthday ko. Kasta unay tiragsak ko iti dayta nga panag-birthday ko kasi niyong tasaan laing nga pagbiit iti panagsarita mi kini Melay iti cellphone o di kat jakpeg di naas asikaso di kat iti mga bisitan nagpaigidak kat intuloy mi nga ro tinagsarita kini Melay. Marigata na kagbakasyon, Bodet. Kat duwan dagiti anak ko, babasig na pa Kat dagiti kakabsat ko ti agbakasyon iti mabiit. Ay, nukasta. Saan kayo matuloy? Saan? Ay, sayang mat. Panaglulungboy manen kat, Melay. Taada ka dito na dahil lungboy nyo? Aging ga ita?
Ket adda nalagda na ti longboy mi. Uray no manong abagyo ti dimalan ket adalata nga nakatakder. Ah? Saan na balin ay pawitan naklatan? Mabalin ka din ako, Mabalin ipakiriitang kanto. O manot kayat mo, uray talo asako no kayat mo. Ano, nagadumit ka? Adumit la unay, ano, tatalo asako. Di pinagninan, ipawit mo dito eh. Ala, sige, ipawitan ka no karo, deti umanay laing nga, napya lang maipawit ko king ka. Agyamanak Kan, happy birthday manin, Bobet. Naragsakak met na nakasarita ka manin. Naraglag sa amelay. Agyaman ta tinawagan nak. Wen kasinyong adun nga panaglulungboy ti dimteng kat naglabas. Agingga nga nagasawan dakulas kay ni Jinky. Ket na adaan iti duwa nga anak. Nagasawa maten dagiti duwa nga kakabsat ko nga kalpasan nga nakapagredwarda ken addaan iti trabaho. Adda maten ti apo ko ni nanang kadakwada. Da kami laengen ken ni nanang ti agkabalay tanay kamang dagiti duwa nga kakabsat ko nagyandan iti nakai asawaan da. Diyak napupuutan kasinyong iti panaglabas dagiti tawen. 40 ti tawen ko ang imbaro akpay. Agingga nga iti may sangal daw adamanen ti awag nga na awat ko. Ni kumpad kulas ti tumutawag. Sumbatak man. Hello, kumpad. Kumpad, saan ka nga imay, di berde ti anak mo ti bunyag. Agmulta ka Pasensya ka na ta, kabisik iti talon. Anya ka diti pagbultak. May saaba ka, kahit mo. Apo na sobra na. Ado ka dilata ti taraken mo abaka, kumpad. Di mo unay. Bueno, adda ka di isagsagana, kumpad. Awan, kita umadumad ka ti tarakan ko di anya nga ron ti maramidak. Ay, nadamag mo ka di matlaengan, kumpad. Ti anya? Kawan ka di ka talaga ti komunikasyon yan, kun Melay. Awan, nabayag nga di kami nagkapagsaritan, kumpad. Saan mo pengarod nga nadamag Ti anya, kumpad? Ay, nagsinan da Melay kan ti asawa na. Kat iti mabiit agawid to diti ni Melay. Agbakasyon nga isuna. Pudno ka diti bagbagam kulas, kumpad. Baka ang angawin naklaeng, baka April Fools ko na kumaangam sa ambat nga April 1. Saan ang agang-angang, kumpad? Mayat ko mga min mahilig kag cellphone buyaem, diga ti TikTok na Muna diga ti post na ti Facebook. Nagsinadan iti asawa na, diborsada itan ni Melay, kumpad. TikTok? Ay, jak mo dita TikTok, kumpad. Facebook? Man-manuang mo Facebook. Ngayon talaga nagsinadan. Nagsinadan. Diinton ko anong karot nga agawid dito eh. Jak mo, makidamagak, taibagak to kang ka, kumpad. Alamang karot, kumpad Agyaman kulas, kumpad. Papa naman ako. Nanang, naisang sa ngayon man itati pa nagaruat mo. Ni nanang mo. Una ta ka lang makita nga kasta. Nakaaruat ka. Salud-suden yung kadupay laing mo. Imposible nga di yung pa'y nadamag mo si Mang Putin ni Melay. Ang imis sa nga ilyen na kangata ni Melay nga balikbayan. Noing kapasyaren. Kat apay kat di nga saan nanang. Baruak pa, idin to tayo na kat nawaya mo tin, tatibursyada mo tin. Angim, dukasta, makaasawa ka mutlaing anak ko. Angim, mapututan pa nga ta ni Melay. Kituon ananang, agpadpada kami pala 40 tawin na.
Iso nga mapututak pa ila isuna. Uri pa di talo ananang. Anya. Manayon ang pa ti talo ti apo ko. Pero da. Una ananang. No, kaskasano. Ala sige nga ro din nanangin ako ni. Good luck nga ron abubet anak ko. Sapay ko mata makaasawa kanton barok. Kumusta kan Melay? Kastoy bobet. Sa baliti lang hatan. Sa baliti lang ako na ta syempre. Bimaketak meten. Napintas ka lata Melay. Angem kasla na isisem ka ita. Ti amok man no nagproblema ka kaputa nagsina kay ti asawam. Angem kasla lang am ti saan nga naisina. Gaputa naragsakak, bobet. Apay ko nam. Ha? Gapo ka di talatungpal mo ti arapaap mo? May isa dayta. Natungpal ko ti arapaap ko, nakadano na kin ti Amerika. O napintas ti biyag mi. Naalak pa ti Amerika, nagiti naganak kanyak. Kaya nagiti nadu mga kakabsat ko. Iso nalaeng ta. Sa anak pulos nga nakarik na itiragsak, hindi din na ti asawak. Melay? Masursurok kumamit nga ayaten no saan nga kasjay. Naimon, naranggas. Di mo laan mo no kasanuag ka nagsagabay iti den na bobet. Kasta ka di? Dinangdangran na ka di? Saan met ket dita istrikto da iti Amerika? No dinangran na kumakit alistok la ay paibalod. Ang naranggas ti pa nagsasauna kanyak. Pagsawsawan na iti agkakadakes no sumuro ti sobrang kinaimon na. Bugbugkawan na kuray sisasangod na iti anak mi. Nakarumad gayam ti naasawam maya melay. Idi damo ket ingked den ko nga agan anusak. Baring no agbaliw to ko na. Angin kimaro ket di. Iso nga nagdesisyon na nga makidiborsyo king kuana. Iso nga nagawit ka dito eh. Kayat ko ti agmay maysa. Kayat ko nga panawan ti Amerika tapno nung makamove on. Saan na bale melay? Kuray ta awan kay meten. Ket siyak. Di kanto pulos saktan melay. Bobet? Aging gaita ket baruak melayeng. Baka di mo amo. Saan man. Ibagbagamit kanyak da jinky kay Nicolas no kwa. No kasta amom nga. Si kapay lahing tipit-pitik ti pusok melay. Nga di ka pulos na pukaw dito pusok. I love you melay. Bobet. Melay. Adda ka demit lanam namang nga datati agkatuluyan. Bobet. Melay. Arakupin ka man. Mailiwag launay king ka. Saan ka nga nagkidkid? Ha? Binales mo ti arakop ko. Mabalin ka di nga agkang ka, Melay. Bobet. Kas kumaking ka ti asawak. Kas ti kinasingpit mo. Ti kinapod no ti panagayat mo. Saan ako mga nagsagabay ti kasto? Saan ka ngagsangit ha? Oh, saan ka ngagsangit? Kababain kini ni Manong Domel Garcia nga agbibuya. Amumla ko mano kasano ka nagsagaba. Basar iti pa nang ibaga pa ng istoryam kat talagang amo ka nagsagaba ka. Ang imbanag nga saan mo nga papadasan. Iti sidong ko, Melay. Melay. Ni, saan ka nga nagkidkid? Bobet. Bobet. Melay. Bobet. Melay. Jak pulos inekspektar wino ni namnama nga iti dayta nga damo ka pa ng pasyar kini Melay. Sipo di simang pet ang agapot Amerika kasinyong ket maarakop ko isuna maagkak dagiti bibig na naarakop ko metlaeng naagkak metlaeng ti babae nga idi paylaeng nga ipatpatig ko. Nakapapaot nga naglanang dagiti bibig mi kasinyong.
Nga pa nagriknak ket dagiti bibig ni Melay ket kasla dagiti bibig na idita karedredwar mi pailaeng iti high school. Panagriknak ket dagiti bibig na ket bibig nga di pay pulos nagagkan iti sabali nga lalaki. Wenno gapo kadita first kiss ko isuna. Nga ititawen ko a 40 ket isu pailaeng ti panakapadas ko iti makun ko na nga first kiss. Umuna nga arakop iti maysa a babae. Umuna damo nga nariknak. Tinalukne nga barukong ti babae nga nakadikit iti dua nga iti barukong. Oh. Dagos ka nakariing. Nabayagan nga agprotesta nga armas ko. 40 atawen metlaengen nga di pay pulos nakastrek iti kuweba. Dahito ka din, tinaikid ding, wino na ito di nga panawen, nga isiserek to armas ko iti kuweba. Dahito ka di, ti aldaw, wino kanito, nga isiserek dahito bilit, iti uneg ti kuweba. Wow, nagmayaten no iti metlaeng kuweba, ni Melay ti pagserkan to bilit ko. Wow. Ay, kababain kini Mami Lucy damo agbibuya. Diyak na pupuutan kasinyong adda kami meten iti uneg ti siled ni Melay. Nga agpadpada kami nga kasla maladaga nga lamo-lamo. Grabe. Damo pay laeng nga mapadasak ti makiinagek ngem nagalistok nga nasursuro kasin yung tanuan niya ti aramiden ni Melay ket kas jeme ti aramidek. Oh, grabe. Imbag laeng enta namin taluak nga nagtoothbrush. Oh, Melay. Oh, kastigayan ti riknana. Damom ka di? Wen Jack mo't pa nagkanubya. Angin kaslasaan nga madlaw. Kaslasaan kang nagdadamo. Uwi na ta. Siyempre makabibuya tayo mo't no ko ti. Agin inagag nga. Ay, sa bagay. Sa bali lang ti aktual Uwi na permi. Grabe sa bali gayang tirik nana. Bobet. Paragsakin na. Paragsakin ka. Ay, kituin Talaga nga, idi pa'y laing dahi tati panggap ko. Ti paragsakin ka. Ti mangitid ti amin na pagragsakan, Melay. Ket itatanawayakan. Urekan ka na yung ka nga paragsakin. Oh, Bobet. Oh, agidakan. Agdata ka. Oh, sige. Oh. Agdata ka lang tata. Siyak ti makamuhin ka. Nagbara na kita bibig mo nga. Mamaidip piliti. Iti kudil ko. Oh, Bobet. Oh, Melay. Pumababa ka. Oh, Melay. Tiningil nan. Ginamatan na tibilit ko. Diyos ko. Ag-agkanan tibuksit ko. Ni, tapo mababa. Melay. Apaunay dito nga first time ko na. Grabe. Insak mo naman. Diyos ko. Grabe. Mabuibuyak lang ini. Itatan. Mapadpadas ako. Kastigayang. Tiamog na nasakit ata. Sumagiran itingipin ko na kim sa anggayam.
Naku, naglamuyot. Naglamuyot, iruruhar isirek. Oh, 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 umelay. Apo nagmayat. Nagmayat ti panang tinglay, ti puon na. Sana isabay-sabay ngay pangati pababa. Bayat nga. Amulan na. Imbag tada pagkaptak dito headboard. Oh, oh, oh. Magustuhan ka di, Bobet? Permi melay. Kastigayam ay niya. Kastigayam. Saan lang nga dahi ti aramitek king ka? At tugawak king ka. Tugawan nak? Ay, amog deta mabuybuyak deta. Tugawam deti armas ko. Saan? Anya nga ron? Tugawang ka. Kiso nga ron, tugawam ti armas ko. Ag tugaw ko ay tinagbaitan ti lupok. Saan? Madamdaman deta. Pag tugawam ka ron, tugawak tarupam. Tugawam ti rupak? Wen, basta, tugawang ka. Ibatog ko yung tangiwat mo. Okay, sige, nabuyak dayta. Amok tiramite kon. Sige, tugawam nga rin tarupa kon, melay. Aguri ka, apay. Baka atid dugunay dito, baka overtime ni Kasin Yongyong. Saan bebe amlat ta? Magustuhan madigit di viewers ti kasto eh. Sige nga rin. Tugawam ka. Ita. Bobet. Mayat kayam siya. Makaangis at magkayam tambok no sa anak makaangis. Naimas ka di? Nasamit nga umalsan. Nabanglo day ta. Binugwak talaga. Angon nga ron nabanglo. Kaya nakakinkinis, awan pulos buok na. Aywan talaga nga. Kis-kis-kisa ka kanayon day ta kanayon nga masyavan. Sumad lang. Naglamuyot, naglinis. Tugawang ka nga Roden. Tugawa ko tinagbaitan ti lupong. Ay, salamat. Makastreken na ti ibilit ko iti kuweba. Natugawang ka. Nakastreken? Uy, nakastreken. Sige. Grabe, first time ko. Melay, thank you. No problem, Bobet. Kumakit siga talaga tinangi paayak ti kinababaik. Ti kinaberhin ko iti. Angin, saan na balen? Uri saan ka birhen nga natagikwak? Okay la kanyak. Ti importante kit datamit lang ti agkagasat, agkatuluyan. Melay. Bobet. Bobet. Oh my God, Bobet. Uri na first time mong nagkanas. Kaputa. Mariknak. Matidog deti armas mo. Bobet. Melay. Bobet. Kasin yung Jack Pulos ninamnama dahil nga mapasamak kada kami kani Melay. When ninamnamak nga mapadasan mi nga agkanahig kami, iti kanito nga agkinaawatan dagiti nami. Aglalo iti ta na addaan nak manin iti namnama, iti ta mai-divorce na ti asawa na. Ngem Jack ninamnama nga kasta ti padas ko nga damo. Jack ninamnama nga kasta gayam ti kaimas na, ti kaganas na. Jack dinamnama nga kastat kinalaing ni Melay iti kama. Grabe kasi nyo. Istoryak pa, ito talag, kahit yung mag-extend. Dito mesa pa, bayat nga nakabakasyon, nga nagtulag kami, nga damanin mapasamak mi, nga agpapas kami manin iti ragsak.
Nakigtutak laengen idita. Adda bit-bit na nga mesa nga jar itinatela. Ha? Sakbay kami nga ng rugi. Lamo-lamo kami ingaduan idita lukatan natin na tela. Api, bangan ka di nga umuna deta na tela. Deta palaman sakbay ka manganak manganta. Ha? Manganta iti na tela. Bayat nga agpapapasta iti ragsak, Bobet. Anya ti kahit mo sawin. Irapintat manganti palaman nga na tela. Basta, siyak ti makaam mo. Kasano? No, hindi ka mamot man dati armas kon. Naguri ka. Api nga nang ipa. Api nga pinulagidam tinatela deta kukwak. Melay. Basta. Ha? Naimimas no kano kanek. Nga ada natela na. Kasta ka di aya. Kasta di Amerika. Api dito saan? Diyak mo. Anya lang. Di pina. Anya. Narugit saan Kasano? Narugit ko mata ng tela. Kat kangkanin ti tao. Sa bagay. Basta. Dinilpatan na tinatelan. Dinilpatan na tinatelan nga nakaipulagit yung taulot ermas ko. Wow. Nagimas ti pananganan. Talaga. Makiskisayan mo tinaipulagit nga na tela. Madamdamasyak tumit ti pulagidan, Bobet. Tas ikan tumit ti mangan tinatela. Sige. Wen, Melay. Okay kanyak. Mayatak ta ko na. Tunggal ka nito. Nga kaduhak ni Melay. Tunggal ka nito. Nga da iti denak. Nakaragragsakak kasin yung no pa'y medyo makikigtutak kadagiti araramiden mi nga dua tunggal agpapas kami. Ta sabsabali suna. Ngem, di mas baalan ti kinaragsak ko kasin. Nagadon dagiti plano. Kumpurme no kayat to ni Melay nga agtalinaid ditoy. Dito nagasawa kami. Agad maikariak tumet king kuana na. Nagado dagiti dingwen ko. Idi makitaltalo na klaeng. Ita na dabukod ko nga talon ken bangkag. Nga iso ti taltalunek, mulmulaak. Makuna nga, adan mabalin mi ti pamilya. Ta nakaraduar meten iti kolehiyo dagiti kakabsat ko. Napapintas ko meten ti balay mi. When no kaspagarigan man, takayat na nga, alain na sa Amerika. Okay lang kanya. Adamat di kakabsat ko nga, mang sublat ka deti talon. Adamat ni nanang napigsa pa'y laeng. Ket no adak to di Amerika, uri ag talon tumutlat ubra kinjay. Kayang-kayak, nalaingak. Uri adya nga trabaho, kaya ka serken. Ngam idita, dandanin ti panagsubli ni Melay sa di Amerika. Dinamag ko na niya't plano na. No, inton ka anong agsubli tapno no, maangay ton ti panagkasarmi. Ken matulagin ati, no kasano ti arrangement mi, no kaya't nang alayan nak to jay. Urita, anamat di kita anak nan. Dadakkel mo di kita anak nan, nanakam damutin. Mabalin na nga panawan pala iday jay, agnaid kami ditoy. Kumporme, mabalin kam to mapan Amerika, agkasya kasi jay. Angim, nakigtutak kasi yung idita ibagana. Jack, amo no ka ano man nga agsubli akon, Bobet. Anya tiket mo ko sawin, Melay. Di pa nakaplano. Iti mapasamak ka data. Kat tinamnamay ka kat kalpasan laing ti makatawin, agsubli ka ta agkasartan ton. I'm so sorry, Bobet. Sorry for what? Anya ka diti. Awang ka diti planom nga agasawa ta. I'm sorry. Ang komplikado.
Anyat kahit mo sawin nga komplikado. Nawaya ka, baruak. Mabalinta nga agkasar. Awan ti mga tipa kadata. Melay. Anyat ti kahit mo nga sawin. Saan nga kaya dagiti anak ko nga agasawak? Agasawak manin. Makaamada nga min. Ape, isud ako at makaitit ti pagragsaka, Melay. Kat ape nga isudat matungpal. Ape nga isudat naske na matungpal. I'm so sorry. Angin, kasanun o agasawa ta. Taalain ka sa di Amerika. Naragsak kan to nga ta. No lalaisin ta ka dagiti anak ko. No saan da ka nga maawat akas may kadwa nga tatang da, may kadwa nga amada. Kit masursurodan tumit siguro nga awatin da nga ipatigdak akas may kadwa nga amada. Nasayatak mo. Nadungo agmat kadigiti anak mo no kas pagarigan ta alain nak sa di Amerika. Kasanungor ti pamilyam dito ay kasanungor dagiti. Kasanungor ti talon mo dagiti tarakin mo. Saan mga problema dahitan, Melay? Kitnungarod Melay, no problema dagiti anak mo, di agden natalata dito Pilipinas, saan ka agsubsubli di Amerikan? Angim saan na mabalin. At daijayan di pamilya. Dagiti naganak kanya, kakabsat ko, dagiti duwa nga anak ko. Saan mat mabalin nga pagawidik suta dito eh. Maralaeng ka data. Kasanong nga rod, Melay. Kiti amok manakit gaputa at mapaspasamak ka datan. Kin mariknak pat kay patpatignak. Wen, ipatpatig ka. Napatig ka kanyag, bobet. Angim, manuti tawentan. Sa balit ti prioridad ta itan. Sa balit sitwasyon itan. Siguro kat saan nga talaga nga naikari nga data. Saan man? Diti kang kinabayag ko nga nagururay, Melay. Kat nauray kamit laeng. Iso nga patsik nga datat naikari. Ita ka di nga sumuko ka. I'm so sorry. I'm so sorry. Into no agsublihag. No nawayakan to pa'y laeng. O pinagtikas yung nga relasyon. Anyat kit mo nga sawin. Tunggal agawid ka laeng. Ada mapasama ka data. Ada relasyon ta. Ngim to nagsublikat Amerika. Kaslaawan lang din napasama. Kasjay. Hindi talaeng ti maipromise ko king ka. Angin. Ingked din kon nga sa anak ton nga agasawa. Umanay kanya kon nga duwa nga anak kon. Baka dite amo baka aga puko akton. Ipamaysak tulatan digiti apukok kasanuwak na road Melay. Adaking ka. No kayat mo't agasawan, mabaling kamit nga agasawa iti sa bali. Ang imsikat kayat ko, Melay. I'm so sorry, Bobet. Sorry. I love you, Bobet. Metlagayam, I love you so much. I love you more, Melay. I love you. But goodbye. Nagsakit tinakim ko idi kasin yung ti amo kitin kat makaasawa akon. Naglabas na kiti panawen ngem nagrigat ti makamove on. Nasursurok pa yan ti agbisyo iti arak. Kanayon nak nga bagbagaan ni nana nga agasawa akon tapno malipatak ni Melay angem. Jak amo jak man ma. Kasla jak amo no adanto pa'y masapulak akas ken ni Melay nga makaipaay to ragsak nga imparik na ken impapadas impananam kanyak ni Melay. Idita iti apagbita panawen ket nagpapapas kami iti ragsak. Pare, lipatin nga ni Melay. Nagsagat tinakim ko pare, nagbayag ko ngayon uray niya. Nga da kami babay amon talaga nga saan nga da kayo tinagkagasa. Katay, di mo ka di kayat. Dito may samit lang nga batch tayo nga, agkurso na daking ka. Nga adamat la dito nakainom ba? May imatendar ti bunyag ti
anak yun bunyag, iti anak ko. Ang imnin tulahing melay ti ipatpatid ko. Win angin masursurom to latamod nga ayatin ti sa bali a babae Aglalo no kadindin namo, no kanayin mo nga kasarsarita. Sinukred mo sa akin. Deta ni Ellen? Wen, napintas mo ti Ellen. Nagkurso na adaking ka, di ka pa kayat. Adamat trabaho na nga napintas. Maipaay na nga tamod dati. Yung paay ka dyan ni Ella, hindi. Padasim No kayat mo, iawid mo. Uray ta, sumurot lang ta ka sumurot deta. Sigurado ka? Wen, nakasarita. Ta sumurking ka. Sigurado nga na mapasamak yung tano adda, si kugamon. Tamno agasawa kan ton. Ay hapo, alis tom nga malipatan ni Melay pare. Sige. Bahala na. Ang iyabang marsunan, kasarita. Taagawid kami. Iawid ko. Mapasamak mi. Sige pare, inakarog kasarita. Wen kasi yung kaslakayat ko tag-rebelde. Kahit ko nga ti agasawa ako, no rin sinulat aditan, no rin ko nga ipatpateg. Kahit dayta nga rod ni Ellen, nga kabatch mi, kumadrek, nanganak mo't laing tibunyag. Nakainom met ni Ellen kaday di nga rabi ikasin niyong ket simurot met kanyak idi bagak nga iawid ko di balay. Ang sakbay nga nagawid kami di magas kami iti may nga store. Apo. Ay, anya day jay. Gumatang man ti palaman nyo. Ha? Deti man natela yo, manang. Natela? Ay, awan natela dito Iji grocery Sari-sari store la dito Ay, mini grocery la dito awan natela mi dito anya ti adda nga palaman nyo, manang. No awan ti natela, anya ti adda. Iksi ka kayat mo ka diti. Dati latan na, peanut butter, kayat mo. Sulatan, may siguro dito peanut butter yan. Ay, nung data peanut butter? Bobet? Secret Ellen. Madamdama, maamam to. Nagawid ta, usarin tanto di balay, di silid ko. Ay, mangan tanto? Ay, Win, magusto ta peanut butter? Gimatang kami nga rod, gimatang nga iti peanut butter. Kaya di tada kami diti silid ko. Lamo-lamo kami kini Ellen. Apay nga lukatam data, peanut butter, Bobet? Basta, nagidda ka lata. Ay, sakta gidda kayo. Sige. Mangan ka kadi, bayat nga. Basta, goray ka. Ay! Apay nga pinalagidam na takuko, may ti peanut butter. Mayat. Naimimas no kwa, ti panangan mo, Ellen. Ha? Andakit mo nga sawin? Kanem ada ito Kanem dito kukwak nga da peanut butter Awang bag kami tinatela. Kasta ti pinumayan ni Melay. Ha? Melay pa'y laeng? Iso ka di pala tadat panunot mo? Kit, apay ko ma. Aging gaitahan ni pala Melay ti ipatpateg mo. Kit, apay na't problema. Diyak kayat nga kasto iti mapasamag nga agpapasta nga talaga iti ragsak ang ni Melay tadat panunot mo. Kayat mo nga tuladik. Kayat mong ipaaramid kanyak, di nararamid ni Melay keng ka, kasta. Man ala ka na mga din. Awan nga may tinatela. Peanut butter lang na. Kayat, tila babawi kasi murot keng ka. Ay, papa naman, apig sukat ka ba, apig pilis ka ba tayo? Kayatin, tila babawi agawit akon. Ay, nukasta mo kahit peanut butter. Itong mabigat, gumadak na tela. Nukayat mo na tela. Melay! Pinanawan na nga rod ni Ellen kasin yung tadi na kanukayat. Nga kanan ti kukwak nga da peanut butter na.
Di na kayat nga nga aramiden na no anyaman di kiti aramid ni Melay kanya kiti. Di na kayat nga agbalin nga kaslang tawag da jayin. Panakibutas. Kasi nyong dahil lang unang ti problema, aging gaita, ket ni pelang Melay, ti aday ti puso. Kasano ka di ti manglipat, kasano ka di nga maikat ko iti lagip ko, iti riknak, dati nabayagin nga marikriknak para kini Melay. Api nga jak pulos mariknak, iti sabali nga babae. Api nga jak pulos mariknak kini Ellen. Adan to kadipay kaskin ni Melay. Nga mangan iti napulagidan iti natela. Kasi nyong jakmet kayat nga agbalinak nga baak. Lakay abaro ako nada. Ang iti problema kasla maawanan akon iti namnama. Malakadan dakman no anya tiramidek tapno no mamin pinsanen nga maka-move on nak kini Melay. Ket saan to nga dumteng ti panawen nga agbalinak nga baak. Mayaw awanak pagid din. Time imagine met ten neti peanut butter. Di pa adarin ni trinit na. Di pa narik lang ana. Adda ka lang ana ket. Kasano nga rodin no di gayam dumakit sa anggay mga peanut butter ren. Hamo nga rodin mapaggidjat ti langana. Iyon akong diagyaman kadagiti makaited ti balakad kasi nadamot siguro digiti padak nga baak wenno padak nga baro alakay. Kaya nagyaman akmet ti anos mo nga nang ibasa ti pakasarita ket more power to your program and God bless everyone. Sabi ko mga tada napidot yung adal ken pagsarmingan ti biag kadagiti amin nga nagbuya ken nagdengeg. Tuy madanagan baka no agbaak bobet iti Bacara Ilocos Norte. Dahil nga mga kasin ti problem of the day, jak amon o kaya yung balakadan, no, ilkan tayo lang taisunan, iti 10 minutos nga nabatbati pa iti programa tayo. Kaya babayan yun, saan yun sirisyon? Amok de. Jak amon no, balakad ti masapol no, dito mo no, kaya't na lang mapansin, tabaring no, adda iti mayat nga umasawa king kuana taga Bacara da ito mga kasin. Ayan, kuna na lang nasursuro at minom sipod idi pimanaw ni Melay nga saan da nga nagasawa ang dati inom da ito idin. Ala. Hello Auntie Justina, Kasin Sinchita, Kasin Jocelyn Gascon, ni Best Evie Cloud. Siguradong dilawin nak naman dito yung tilay basbasam ko na nantuman kanya ako. Hello Best Evie Cloud ni anya. Da peanut butter pauitan nak tuman tinatela Best. Ulit na pinauitan ka tibwa idi. Pag itanak mamutip na tela. Alright mga kasin, diyan mo kada kayo no kaya yung abalakadan basta ibagayo latan anya ti makunayo marikrik nayo para kinisender basta siya nagasatak tadimte iti 40 nga tawen nga awan pa tinang pulpul lagid mo Jack may imagine pukanem ka no dati lumboy tapno malipata muno saan dati lumboy pinadasyo ko madya lumboy isat impulagid mo alright mga kasin ito the problem of the day